Tiang sedang wah. Lakar nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari, Luh. Urip moké tagih, ya. Nah, jani nak. Tut puri lampah sira ya moh kaya mangké. Jumujug maring kahyangan anom. Nah, jani, Luh, ada pangidih moké. Tutug moh kemo ka sétra nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Tan arep. Sanggup apa tusing? Men kéngkén Nyai, Luh, nyak apa sing Nyai? Ya. Wéh, semangat adi-adi jak makejengah. Enak katanya makejengah. Bangun, nah, bangun, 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 Ibu Nyai, Luh. Bang sing kasihan, tut puri lampah moké. Payu, Luh. Lumaris lumampas ira. Nigregek tonggek mari kananging kahyangan dalem. Ya. Ya. Halo, aliang-aliang Ibu Nyai. Hei. Sini, Jang. Menawi iki sampun prapta maring kahyangan dalem. Sampun neked ring kahyangan dalem, sing itu, Mbok. Lah, mangkena. Loh, belah Ibu Nyai ini ngalih tongos, nah, patut dadi kajaan, dik, kajaan. Linggah, kajaan, kajaan, kajaan. Linggahan kono, Mbok, oh, linggahan, kajanang bilik. Yo, Nyai uyut. Kok lakar ngredana. Singgih, Mbok. Yo, yo, teh, sira Nyi Gregek Tonggek anu ngalaken kanang bayu sabda Ida. Dasa aksara kinembulin menadi panca aksara. Panca aksara kinembulin dadi tri aksara, tri aksara kinembulin menadi dwi aksara. Dwi aksara kinembulin menadi ongkara sungsa. Nyiwiri pawijiran sira Hyang Hyangin Betari. Pakulun. Pakulun Hyang Hyang Nini Bhagawati. Iki nanakmu sira Nyi Gregek Tonggek. Abada tangkil ri ajeng palungguh Hyang Hyangin Betari. Wake nglungsur nunas wara nugraha. Kawisésan kasadian mapan. Sira nanakmu kaleboning satru maring kanang jagat Kesiman. Samangkena Hyang Hyangin Betari mijil medun maring jagat pada. Mangkana paminta sira Nyi Gregek Tonggek. Laksana miki. Apa wong dasa namanya? Wah, enak walah. Langit bunga. Greget tungek ingandika prapta inggih. Manawa apa ana srega karya. Marmitanian kita prapta ingkene ring Sang Paduka Hyang Betari. Waduh. Wipraya aminta wara nugraha mangkana. Kari mangkana enak. Wah, tunggalaken ikanang bayu sabda idep. Apan sira Hyang Hyangin Betari Durga Dewi. Wiprayang wehaken ikanang panugraha. Palungguh, iya, jani Betari maring kahyangan ira. Apan riweh sang wehaken ikanang. Wani mangké. Ira Hyang Hyangin Durga Bhérawi. Wipraya aluh. Marikanang kayang. Inggih, inggih, Hyang Betari. Iwaying ku prasama pingandika. Mapan sampun paweh ira Hyang Betari mapica wara nugraha. Wah! Mangké nak hakena réhang kawisésan kaya mangké. Manadi pakita raksasa gundul. Manadi pakita cicing bengil. Lah, énak mangké réhakena, wus samanggana. Rughakena jagat, ikanang jagat kusiman. Mapan ia pinaka satru, pamrih ikanang segawa. Adi anggon apa kita? Masaut naé, masaut, dan ngemil. Nah, lamun kéto lah, bangun-bangun jani, ngereken nyai jani. Lan mbok parang nututin dini. Nah, bangun, bangun, bangun. Ya. Wateking sisia muda mutih prasama. Wah, malakih begitu enak malakih. Dateng kita maring purwaning désa. Mangaran pakita buta jagetan. Hyang Iswara asung wara katanugraha lawan kita. Anak lalipa wadian ya. Wah, mangkin tebedul. Enak rai kewisésan to. Wah. Buta saking daksina désa. Buta langkir begitu aran. Eh, maléné, begitu maléné. Ampun. Ida Hyang Brahma wasung wara katanugraha lawan kita. Ajak waduan ia sareng sia. Réhakena kawisésan kaya mangkin. Ih. Ida Sang Buta saking Padisma Désa. Jenar pawarnania. Buta lemukania pang jengaran. Atang waduania sareng pitu. Dah, mangké. Enak aré hakena kawisésan sira. Yura muncul saking utara. Hyang Wisnu asung wara tata nugraha. Buta taruna begitu ngaran. Morangké begitu carang papat. Riakna kawisésan kaya mangkulu. Buta maring maring. Bene kita mangké kita ngaran panca. Buta napi kita ngaran. Ada aku ada anian sareng kakutus. Dah, mangké nak. Riakna kawisésan kaya mangké. Ira, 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 kata nugraha. Yo. Oh, anugraha manoharam Déwa Datta anugrahakam arcanam sarwa pujanam nama sarwa anugrahakam. Saksana.